Nabonun jingkah pha. Tunia hi iga ledoh diu, iga seidoh diu hi imacha dang hipoi na. Robin in Facebook a official a thil khat apost na hi, Meitei pan thu seina pen hi, hiche pen hi reaction dan a hin sei diu hin tin, hichun subscriber ho le viewers hon jong lungset tah in like, share, subscribe, like, share neina bolpeh diu hin kitem in, chuban le tuchung hi ga kisei le net jong hung um tan ahi chun, ahithei chan in neina share peh ding jong kitem uve. Ahi chu kei jong hi ga kinem lhinlelna kanei in, mi bangin kamthem kahipon, mi bang seithei kahipon, chuban le ahi jon jon, ahilou le mi banga masala, ahilou le ajat jat seithei kahipon, hichun athu sei hi ahi lai lai, asei sei bou kasei na khat thu um talou ding ho. Hichun thu tam sei talouvin reaction lang chun apan pai taute o. Arambai Tenggolgi PRO Robin Mangang ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ Facebook ꯄꯦꯖꯇ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯧ꯫ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡ ꯁꯥ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯉꯛ ꯀꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯨ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦꯗꯣ꯫ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯕ, ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯒꯤ PRO Khat pan aseina hin na. Robin hin a Facebook official a lung-oi louna hin phongdoh in, chuchu ipi ham tile, Meitei hihen lang, Kuki hijongle, border khel um a le katha jeng nahi ati hin a, chuban le lu kitan a, chuban le inu teu ponve ho eisuhlhah peh uva, chang hi nahon lolhing le nanei uvin atiu hin na. Lai eiho sei di joh hin. Amahon kisei, amahon tua hi lol, eiho eingoh athim hin na, lol kitan chu athim, amahon eibol u chu la. Amahon lol eitan uva inu teu eitha peh uva chuban le inao teu, i u teu amahon rape eibol peh uva eitha peh u chu, chu eiho sei di joh amahon hung kisei nalai uvin na. Chuban le, chi border khel um, chi border hi ahin khel um a le, nu le pa hon koima chan nopna sah lou, nopmo nasah lou diu, katha jeng diu hi tini, ati hin na. Lai um dan hi border ti chu eihon buffer zone ti pen khu na. Buffer zone khel um a le, Meitei hihen lang Kuki hijongle, koima cha kidem lou ding ahi, kithat jeng ding ahi. Hijeh chun nu le pa, sopi sanggam koi hijongle, nopmo na nasah lou diu ahi ati hin na. Lai seina amaho hi ga kisei le, iti ti diham. Thil khat hi boi khat vang um hi ding, amaho kikah sunga chi jeh ahi. Robin hin lung-oi louna aphon a hitabanga thu ahin sei hin na. Chuban le kaga hap be nom chu imacha dang hipon. Tua amahon lu kitan, lu bong bong a lu eitan peh uva, inu teu ani eisut peh u ti ho hi chong eiho sei di dol hi, eiho amaho anu teu ni isut peh uva, ahilou le amaho lu itan peh uva, umlou hi na, chong hi amahon, iti ti ham, eiho themmo na ngen chang, eiho phatmo na ni ngen chang hol jing hi min Meitei hon. Hijeh chun chi kan sei lou, so nan pen chu imacha dang hipon. La, amahon, amaho them chan na di sen ken, khat na di kasei hin na eiho. Chi chan chu hin tin na jeh chu, ama comment dunga hung hin sei ji uvin. Thu hi amaho sei sei bou hin sei ji in, nei hap da ji in, nei ti ji uvin henge. Tua pat a hi thu hi kan hap lou ding hin tan, amaho sei sei bou kan sei ding hitai. Lai kan ledoh chun hesoh kei tauvin hijeh chun, ave jouse chunga kipa thu kong sei in, chan chu hin tin tan ding kan ledoh thei. Kasei kei, kasei val um lai kingaidam tin, phat dang kit a video in kimuto khom tauvin, i umna chen uva Pathen in eiumpi ding, damsel in, damna hi, iselna in pe tauhen, ahijongle, chan hin chai tange.